Ta̱a̱ kɛ luäk mi wee kä bo̱o̱th, pastor kiɛ nɛy tin kɔn tin te rɛy luaak Kuɔth. Mɛn go̱o̱r ni wä bä yɛ luäk kɛ jɛ jɛnɛ. Yɛn cuarɛ mɛn cuarɛ ka guic ɛ lɛɛr. Cuarɛ gua̱r nyiet cua ka guic ɛ lɛɛr. Nɔmɔ ni ɛ duer mi ba ji̱ waŋ kɛ jɛ ɛ bi rɔɔl. Ɛ nyɔk, yɛn bä cuarɛ ruacɛ kɛ mɛn, gua̱r nyiet cu mɛn ɛ mɛn, nɔmɔ bä ɛ duer. Ɛnɔ. Mɛn dɔ̱diɛn, ɛn go̱o̱rä bä la̱r yɛ bä, yɛn cuarɛ mɛn kɛnɛ gua̱r nyiet cua ka pualɛ. Kɛ ɣöö gua̱r nyiet mi ci kɛn jäl kɛ ben in kɔn jäl kɛ kɛ. Thilɛ gua̱a̱th mi bi kɛn cɔw bi kɛn kɛ jek thi̱n. Wekɛ luaak Kuɔth kɛ ɣöö kɛn ba kɛ ɣöö bec, kɛ ɣöö kɛn bi raan bɛ tekɛ dhɔr, thil gua̱a̱th dɔ̱diɛn mi bi raan bi cɔw bɛ jɔw jek thi̱n. Läth beni ci jɛ la duerä. Nɔmɔni ci jakä ɣöö ji̱n duer. Kɛ kui̱c ɛmɔ, go̱o̱rä jɛ ɛn ɣöö bia mɛn bia kɛ luɔth, bia gua̱r nyiet bia kɛ luɔth. Kɛn ni tin kɔn ti lin ka lat kɛ kui̱ pɔlɔdun kɛ gua̱r la kɛn jäl kɛ bieni ciek ciek. Ɛnɔ, la kɛn jäl kɛ wi̱i̱kni, nɔmɔ ci thilɛ mi naŋ kä ka̱n tekä. Ɛnɔ, cɔl yɛn kɛn ɣöö kɛn i̱ kɛn i̱ ti ria̱r kiɛ kɛn ɛ tɔ̱c kɛ wuni, mɛn yɛn bä, tɔ̱ yɛn bä kɛ kɛ. Duundɛ ɣöö cia kulɛ lan jɛ kɛ kui̱c ɛmɔ, cua jɛ go̱r ni ɣöö yɛn ba yɛ waŋ kɛ cäŋ dan wä kuɛn Kuoth wee ben. Go̱r jɛ ɛn ɣöö bia ni diaal bia kɛ ka̱m luth. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa ni jɛn, ɛ cu ma duɔ̱ɔ̱p mi jiääk. Nɛmɛ dee rɔ yɛn diaal kɔn ti la bo̱o̱th. Tin tɔ̱c kɛ gua̱a̱r kɛnɛ mɛn, kä lar kɛnɛ ni ɣöö i̱ kɛ bo̱o̱th luaak Kuɔth.